Nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no ces kuj yog tuaj mus laib kwj ha na. Tau ntev kawg lawm tsis tau los nyob rau hauv YouTube no li. Hnub no ces tuaj mus laib kwj ha. Hnub no kuj dub dub thiab, tuaj mus laib kwj ha na, laib kwj ha saib puas tau me ntsis tus puav ntses coj los noj na. Nyob xwb tsis muaj dab tsi ua ces tuaj laib tau li cas kuj lam noj li ntawd na. No kuj yog kuv tuaj nrog kuv ib tug xib hwb nyob li ntawm peb ces peb hu li Pub Yib no yom. No yog lawv lub zos na. Kuj tuaj nrog nws laib kwj ha, laib hav dej li ntawd na. Lawv lub zos no kuj loj thiab, yog 200 tes yim na lawv lub zos no. No yog kuj yog cov liaj, cov hmo dej. Pem no kuj tsis tau ua yom. No yog kuj yog nqus dej nram tus kwj ha no los ua xwb na. Ho no los tab tom ua puag tod thiab na, tab tom thaim tod na. Sib cog mus saib seb ib ntsis laib tau kwj ha li cas, tau ntses li cas no mam li tso rau peb saib dua na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nyob xwb ces kuj tuaj laib kwj ha na, rau qhov tias kuj tsis muaj, muab hais lo lus ces hais tias tsis muaj nyiaj yuav zaub noj na yom. Ces kuj yog tuaj laib kwj ha seb puas tau me ntsis ntses coj mus noj na. Kuj yog txoj kev yuav tuaj pais nram hav dej na. Kuj yog nqus dej los ua xwb na. Xyoo no, tau peb xyoo no ces cov liaj no ces pheej yog nqus dej tag nrho los ua xwb na. Cov dej, cov liaj no kuj tsis yog dej zoo dej los yom, kuj tsis yog muaj kwj liag los na, kuj yog nqus nram tej kwj ha loj los xwb na. Ces kuj yog nqus nram kwj ha loj los thiab. Txoj xais dub nciab no na, kuj yog nqus nram kwj ha los mus xwb. Cov no ces tsis muaj kwj liag na, tom dej nag muab cog li no ces thaum cog rau ces nws kuj muaj dej yom, tiam sis tshav ntuj rau ces nws kuj qhuav na. Ces kuj yog tom dej nag, nag los rau ces mam li zoo mam li tau dej xwb na. Txoj xais no na, nqus dej na. No kuj yog qhuav tag li no na, raws li nej pom no, nej sab teb chaws puas zoo li no thiab na. Li ntawd na, ib ntsis peb mus sib cog saib tau li cas mam li tso rau peb saib dua na.